Hola amigos de YouTube, pues yo soy LionInCode y en este nuevo video les voy a traer lo que es el unboxing de lo que es el Keychron K8 o como quieran llamarle, le digo así, Keychron o Keychron K8. Este es un teclado mecánico iluminado con RGB. Así que pues vamos con la intro y volvemos. Bueno amigos, acá les traigo el unboxing de este hermoso teclado. Es uno de los que más me han recomendado entre todos mis amigos programadores, gaming, entre otros. Y pues vamos a hacerle acá con ustedes un pequeño unboxing, ya que he tratado de buscar videos en español y no he conseguido muchos o casi nada. Y pues dije, bueno, lo compré y vamos a ver, vamos a hacer el video para que la gente pueda en español de Latinoamérica o hasta España también puedan ver en nuestro idioma un unboxing. Y después si quieren le podemos hacer su respectivo revisado, ya que pues tendría que probarlo, instalarlo y todo eso, pero esto no lo voy a hacer en este video. Si quieren que haga el revisado y lo demás, díganmelo en los comentarios. Pues aquí está totalmente nuevo, no lo he abierto, apenas lo saqué de la caja del envío y viene de esta manera con la tapa. Acá no viene nada, sencillo la tapa, se desliza. Me recuerda mucho a las cajas de los iPhone, por ejemplo, o los teléfonos en general de ahora. Viene esta lámina de acá, que es muy suave, que es como, imagino yo, una protección o algo así. Se tira un poco, en fin, está chévere. Vamos a colocarla a este lado y vamos a ver lo que trae. Como ven aquí, lo primero que vemos es un cartelito, vamos a decirlo así, donde sale una guía rápida. Y dice, si tú eres un usuario de Windows, busca los keypacks in the box. O sea, los keypacks es que trae distintos keypads, o sea, tecladas, las teclas las puedes cambiar dependiendo si usas Windows o si no usas Windows. Entonces, si usas Mac, por ejemplo, es para Mac OS y Windows, compatible 100% para ambos. Entonces, si usas Windows, coloca las teclas de Windows. Si utilizas Mac, coloca las teclas de Mac. Así es sencillo. Entonces dice, entonces sigue las instrucciones arriba para encontrar el reemplazamiento de las keycaps, que son de las teclas. Aquí está como el paso a paso, la guía rápida. Pensé que iba a venir un librito, pero la verdad que parece que ya está todo acá. Y el primer paso, conectar al Bluetooth, presionar F1 por 4 segundos, aparear el dispositivo Keychron K8. Aquí cambiar los efectos de las luces, por lo que he estado viendo tiene muchos efectos de luces. Eso vamos a estar viéndolo próximamente. Conectar cable, etcétera, etcétera, etcétera. Puedes remap los case, o sea, me imagino que esto es que puedas cambiar lo que son las funciones de las teclas. Aquí dice que no tenemos un software oficial para cambiarlas, pero puedes utilizar dos software, ¿verdad? Que son muy recomendados, que son para Mac Carabiner y para Windows SharpCase. Bueno, así le pueden ver mejor ya con zoom. Y el 6.5 dice que sí, que tienen un grupo en Facebook de Linux en el cual pueden buscar información para el keyboard, ya que obviamente, como saben, es hecho principalmente para Windows y Mac oficialmente. Ya para Linux tendrás que investigar un poco más cómo es el rollo allí. Y yo lo voy a utilizar en ambos, en Windows y Mac. En Linux no lo tengo. Turn off, apagar las luces. Si estás en Mac, default es presionando F5. Si estás en Windows, por default presionando Fn más F5. Ok, cambian un poco las teclas, eso sí. Presiona Fn o like FK. Otro efecto, me imagino que para que alumbre más, alumbre menos.
Ojo, aquí una función para Mac OS parece únicamente para Siri o Mac. Go to System, Preference Siri, Press Function Space Option. O sea, esto es para activar Siri cada vez que le demos clic en FN o la función del teclado. Bueno, y también para Windows tenemos Cortana, un shortcut, o sea, un acceso rápido a lo que es Cortana. Simplemente darle Windows más C y se debería activar. Y bueno, aquí ahí es donde podemos configurar el Bluetooth, si es Bluetooth o por cable, o si es Windows o si es Mac OS. Bueno, señores, aquí creo que hasta aquí es la instrucción, no traemos nada. Solo esta información acá y ya está. Así que sigamos con el unboxing. Voy a acomodar un poco más para atrás para verlo aquí un poco mejor. Y pues nada, aquí lo tenemos. Aquí tenemos el teclado. Tenemos los keycaps que dicen, que son las teclas de Windows, escape, etcétera, etcétera. Únicamente trae esas. Igual cada una se puede remover y cada una se podrá quitar, ¿no? Con esta pinza que la trae justamente acá. No sé por ahora cómo se hace, pero luego lo veremos también. Puede ser en el review o acá. Pero bueno, ahí vemos. Lo volvemos a guardar acá. Y seguimos. Aquí tenemos lo que es un cable, imagino yo, tipo C. Sí, es tipo C, USB tipo A. Así que para PC normal. Pensé que iba a ser tipo C, pero ya que hay muchas PC todavía que no tienen tipo C, entonces creo que está bien esta opción. Pero quizás me hubiese gustado un tipo C, ya que es más común y casi todos te dan adaptadores de tipo A a tipo C. De tipo C a tipo A también. Entonces bueno. Vamos a lo importante. Aquí tenemos lo que es el teclado, chicos. Vamos a sacarlo de acá. Se ve que es más o menos grande. Bueno, sí está. Un manual atrás. Ahorita lo vemos. Ya vimos mucho manual en el otro papelito. Y pues aquí tenemos el teclado. Vamos a sacarlo de acá. Se ve que pesa un poco a comparación a lo que yo estoy acostumbrado, la verdad. Yo tengo un teclado allá marca NP, que es china, en mi escritorio. Y primera vez que voy a tener uno inalámbrico. Trae acá una lámina de plástico arriba. Y procedemos a quitarla. Y pues aquí lo tenemos. Tenemos el teclado. Vamos a darle zoom acá para que lo puedan ver. Se ve divertido, curioso, porque es como una caja. Es como teclas dentro de una caja, ¿sabes? O sea, primera vez en mi vida veo un teclado de esta manera. Y tiene teclas de switch red switch. O sea, es decir que al quitar una de estas teclas podemos ver el red switch. Si quieres podemos intentarlo de una vez, quitar uno de estos para ver qué tal. Uno que sea sencillo, me imagino que este de acá. Aquí está. Salió rápido, pensé que íbamos a sufrir un poco más, pero no. Aquí está, tenemos el red switch. Este red switch según significa que tiene una presión distinta para la presión de las teclas. Wow, y se puso súper rápido, súper sencillo, o sea, no tuve que hacer ni un clic ni nada. Qué chévere está esto, la verdad. Pues vamos a ponerlo acá para que vean cómo suena. Y wow, la verdad que está muy genial, de verdad. O sea, se siente muy bien. Y me imagino que podrás escribir súper rápido. Obviamente todo eso depende de ti, pero pues nada, aquí está. Estás viendo cómo suena también. Puedo aprovechar y no sé si se captará el sonido, pero aquí está.
pero se siente muy brutal al tacto. Eso sí, se los puedo decir, se los puedo confirmar. Bueno, ese ha sido el unboxing. Vamos a ver si lo podemos conectar. Aquí atrás trae los botones que les había dicho, que son Windows Android, Windows/Android, macOS y iOS. Y el botón para colocarlo por cable, Bluetooth o apagarlo. Vamos a ver si tiene batería. Si no, pues no lo probamos y lo probamos en la review. Wow, se prendió. Enfocamos y wow, se ve muy genial, la verdad. Así para que lo vean completo de una vez. Un vistazo allí rápido. Pero de verdad que se ve muy bonito. Muy bonito, la verdad. Muy bonito. Así que bueno, amigos, creo que hasta aquí vamos a dejar el video. Espero que te haya gustado, te suscribas al canal y pronto le podremos hacer una review si les interesa. Si no les interesa, igual lo pueden dejar en un comentario abajo del video. Me dicen, mira Lion, me interesa que me des tu opinión con respecto al teclado. Pues hola amigos, interrumpo el video para mostrarles esta belleza como alumbra. Ya lo instalé y lo puse en mi computadora principal. Y pues nada, quería que lo vieran funcionando. Sé que en el video no lo iba a mostrar como tal, pero dije bueno nada, voy a cortarlo un poco el video para que lo puedan ver cómo funciona. Y como pueden ver, escribe súper bien, sin ningún problema. Y pues nada, la verdad que es muy cómodo. Le voy a mostrar los efectos que trae. Trae estos efectos, la verdad que son muy buenos. Este está genial. Lo único que no me gusta de este, pues que no se ven las teclas, pero si las presionas y te encanta, o sea, es algo del otro mundo, es algo de loco, o sea, increíble. Increíble, o sea, es lo mejor que puedes conseguir en efectos. Y pues nada amigos, espero que puedan seguir con el unboxing. Nos vemos. Y pues nada, yo haré el próximo video. Pero si no les interesa mucho, pues posiblemente no lo haga. Así que bueno amigos, espero que les guste. Nos vemos hasta la próxima. Chao, chao.